Nindagaana kuba omwesigwa ahariiwe. Ogu yaabashaba okwesigana ekirabareetere batunguuka kandi bashomese n'abaana baabo. N'ahabw'ekyo eki Ruhanga yaakunda kuteerana eri izooba, nimbashaba, kimwe kizire eki tukiteere. Ahabw'okuba Timothy nawe, ai Mukama, omuheereza omugisha. Bwanyima y'omugyenzo gw'okugaita aba bagiire omu maka gaabo omuri Kiikucu Kagongo Ibanda ahu okugaashuura kubaire okw'amaani. Timosori nkoine obwira. Five, four, three, two, one, zero. Mpurira okushemererwa munonga munonga okuhika aha izooba nk'eri omushaija wangye wiringiri akanteera empeta. Naamara kuteera ebiragaano eizooba eri, eki nkushaba Ruhanga ni kimwe, ambaase kureeba ngu naatsigara ndi committed, nyekomiire hamwe n'omukazi wangye. Ninsiima Mukama munonga munonga ayebare kutuhitsya aha izooba eri. Mbwenu hati obu waatunga eisakaramento y'obushwere oburikwera, waatsigazayo amasakaramento makye, eby'ensi egyo okakora ki? Okabimara. Twija n'ekirabo kyaitu twine enyimi ibiri omushaho omu, nziine aha bwoya omu kooti omu, ziri ahari wayenda kuguraho ey'enjungu emwe empango ninga kuguraho enyimi ibiri aho nikyo kirabo eki twija nakyo itwe aba Vision Group nomanya oku tukora ebintu byaitu. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya. Tukundane.